Fotos raras de animales que tienes que ver antes de morir. En 2020, un hombre halló en su garaje un enorme zorro volador de corona dorada, de casi 1,70 m. Un pika japonés nos roba una sonrisa, sacando tiernamente la lengua. La única manta raya rosada del mundo, vista en 2015 en la isla Elliot, Australia. El majestuoso pelícano dálmata, con una envergadura de 3,5 metros, domina los cielos. Un pequeño ratón del campo duerme protegido entre flores, su refugio contra el frío y los depredadores. El razorbill, un ave tan perfecta que parece diseñada a mano por un artista de la naturaleza.